Hola a todos y bienvenidos al canal. Hoy os traigo unas pruebas que he realizado con la nueva TASCAM DR-05X-P. Es una grabadora de 32 bits que cuenta además con micrófonos omnidireccionales. Las grabaciones las he realizado en la calle en Madrid, por lo cual se puede apreciar algo de ruido de fondo. Para terminar, he usado también unos micrófonos conectados a la grabadora, unos Roland CS-10EM, que son unos micrófonos binaurales que se colocan en los oídos porque también son auriculares. Os dejo con las grabaciones y ya veréis vosotros si merece la pena la calidad que da esta económica grabadora. Arroya, foto arroya.